Студия Элит. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьа терези алцумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим я. Аялар, 21 лагьай февраль вири дуьньядин хайи чӀаларин югъ я. Чун вири Дагъустанда яшамиш жезва, аялар. Дагъустанда гьар жуьре миллетар ава. Чун рахазвай чи халкьдин чӀал гьим я, аялар? Лезги чӀал. Аялар, лезги чӀал хуьн чи гьар садан буржи я. Аялар, лезги чӀал вилик тухуник чи шаиррин чпин еке пай кутазва. Чи дередин шаир Важибат Назруллаевади вичин шиирда лезги чӀалакай икӀ лугьузва: Хайи чилиз темен гуда, куьз лагьайтӀа лезги чил я. Дидед чӀалал зун рахада, куьз лагьайтӀа лезги чӀал я. Къенин чи тарс чна, аялар, чи хайи чӀал, чи хайи чил вири дуьньядиз машгьур авур СтӀал Сулейманаз бахшзава. Адан, аялар, 150 йис тамам жезва. Чи чӀехи шаир ва камалэгьли, лезги ва Дагъустандин 20 лагьай асирдин литературайрин классик СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз, аялар, Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьанва. Ам хьанвай хизан кесиб тир, аялар. Адаз кӀелдай мумкинвал хьанвач. Ам уьмуьрдин эхирдалди кӀел-кхьин тийижиз амукьна. Амма тӀебиатди ганвай зурба бажарагъди адакай, аялар, гьахьтин машгьур шаир авуна. СтӀал Сулейманан шиирри инсанар тербияламишзава, дуьз рехъ къалурзава, уьмуьрдин вакъиайриз дуьз къимет гузва, аялар. Квез СтӀал Сулейманан гьихьтин шиирар таниш я, аялар? Лагь кван. Итимвал хъсан я. Дагъустан, Билбил. Аферин, аялар. Сифте гьада туькӀуьрай шиир Билбил тир. Гьам чаз лугьуда хуралай, ни лугьуда, аялар? Билбил, лагь кван. Сумая. Лагь кван чаз Билбил. Билбил. Акьахна са кьакьан тардиз, бегьер гуда ичин билбил, вуч чӀал ава а ви вандиз, гьарайиз я кӀвачин билбил, мягькем кьунарнай тар, таман я бес амешан тӀар, са мис тийиз чи жемятар, хупӀ къуьнида ви чан, билбил. Аферин. Лагь кван чаз мад, ни давамарда и шиир? Энрик. Жуван авай секин чка, са жемир чаз зун кьван эркин, заз аквар туш вун кьван эген, граммофон, машин, билбил. Вун акъвазмир, вун икӀ тахсир, пашман жедай кар я эхир, кьван-кьван кӀан гьар са чӀехи, къайгъуди квез чпи, билбил. Аферин. Умка. Мад нан давамар кугил, Билбил шиир. Билбил. ЦӀини? ЦӀини кьуьни хьана пага, дигиш хьана жемад ви ранга, гила хибни хьана ви азгар, ракъар фена чими билбил. Ягъур авай са кӀанерук, агъзур ава ченерук. Акатайтӏа гьада хурук, акъвазва вучиз билбил. Аферин. Мадни давамарда. Имам. Аферин. Аялар, СтӀал Сулейманан шиирри элкъведин уьмуьр гьакъикъи тирвал къалурзава. Лагь кван, Замира, чаз СтӀал Сулейманан на чирай шиир. Дагъустан. Гагь жеда вун кьуьзуь-къужа, лап чуьруь рехи Дагъустан, гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда ваз пехъи Дагъустан, гьакӀ атайда вегьиз лап тӀаш, гагь ждегьерни ваш, гагь ийизна дяве-саваш, жеда ваз ашкъи Дагъустан. Баркалла. Лагь кван гила чаз, аялар, мад СтӀал Сулейманан ни лугьуд чаз шиир? Лагь кван, Магьи. И бахтавар. Бахтавар юлдашар. Юлдашар, а хъуьтӀуьн аяз, амай туш ракъар гъанчар, чим тилемни гьам тир гъараз, и бахтавар къар гъанчар. Куьгьне заманадин зийлет, ликӀе хьун ксим миллет, гьар са касди вичин рикӀе ахъайда махар гъанчар. Мадни давамарда и шиир. Лагь кван, Гуьлизар. Ада серар я хирер, пис-пис гана ширер, сягъна чуь куьгьне хирер, архайин ахвар хьана чаз. Гьар са душманди яна кӀурук, амай туш пенче дух. Чун вич квай пай кӀватӀ хьана артух, хийир кӀвалахар хьана чаз. Аферин аялриз. Экуьнин гъед. Ни чирна и шиир? Экуьнин гъед. Лагь кван, чӀуру. Дерин затӀ арун алада, заз я артух экуьнин гъед, шад я хурар вичин къада, гимир ачух экуьнин гъед. Мадни давамарда и шиир. Лагь кван, Саиди. Экуьнин гъед. СтӀал Сулейманан Экуьнин гъед. Вил вегьейла ви гьалариз, зурба ви репериз, акун вахтунда вилер жеда чуртух экуьнин гъед. Аферин. Лагь кван, Айша, на чирай шиир. Итимвал хъсан я. Эй, Сулейман, акъваз, пӀарам, гъам гагьда, кайида хурам, гъиле кьуна яцӀу вагьрам, вун капут сивел хъсан я. Аферин. Мадни давамарда и шиир. Лерман. Лагь кван. Итимвал хъсан я. Иблисдиз къунси жедайди, пискардиз къаси жедайди, килигиз къудси жедайди, дугъри факъирвал хъсан я. Сулейман. Эй, фекъир, вун акъвазар дуьз, а чӀугур юкъуз йифиз, жеме вун халкь атагъиз, валлагь, итимвал хъсан я. Аферин. Гила веледдиз шиир кӀел кван. Алина, лагь кван. Веледдиз. Бахтавар хьуй патин югъ, акьул-кьулу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вичахъди ферид хьайитӀа. Гьи инсанатда вич ариф, Сулейман на ятӀа тариф, вичин аси кесиб синиф, чалик дуьз миллет хьайитӀа. Аферин. Гила, аялар, за куь фикирдиз ихьтин кьве мисал гъизва. Ферли велед хьун диде-бубад кьилин винизвал я. Ферсуз велед жедалди ферли балкӀарни хъсан я. Ферли велед, аялар, акьуллу велед я. Ферсуз велед акьул авачир, акьулсуз, гьахьтин хийир авачир аял жедалди, велед жедалди гьаятда балкӀарни хъсан я лугьузва, аялар. 1934 лагьай йисуз вири Союздин сад лагьай писателрин сад лагьай съездал Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьай тӀвар гана, аялар. Адан гила чна гьам съездал фейила, гьада кушкуш яриз гьанал вичиз гьанал алайбурукай, гьа чкадикай туькӀуьрнавай шиир чна гьада записьдиз яб гуда, аялар. Большевик фиркъа лугьур тӀвар, яшамиш рай чин а дустар, Герек тир жен а фашистар, Сарапулдиз атана як. Испаниядин кесиб халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, лугьун я гьа кӀвалахар гьар са касди жува-жува. КӀелайла на съездал ви шиирар, гьейран хьана амукьналдай шаирар. Гомер лугьур, Горькийди ваз тӀвар гана, лезги халкьдин пайдах, дамах, Сулейман. Ви гьунарар Московдани акуна, Ленинан пак орден вуна къачуна, халкь паталди на зегьметар чӀугуна, лезги халкьдин руьгьдин даях, Сулейман. Сегьне Сулейманаз шиирар туькӀуьрзава. Гьа икӀ Сулейман бубади шиирар туькӀуьриз, вичин дустариз кӀелзавай. Исятда чна сегьне къалурда цӀийи шиир. Зун югъ тир, СтӀал Сулейман. Гурарай къавал акьахна, къатканай ва цавуз килигзавай. Акур инсанди фикирдай, ам къавал гьакӀ къатканва, ял язава. Адан къаридини гьакӀ фикирзавай. Айна къари атана. Ада Сулейманаз лугьузва: Я Сулейман, хъша кӀвализ, за ваз хинкӀар хъийгъана. Сулейман алай чкадилай юзазвач. Я Сулейман, хъша кӀвализ, за ваз хуьрек хъийгъана. Сулеймана жаваб ганач. Са арадилай Айна къариди хинкӀал къавал гъана. Я Сулейман, за ваз хинкӀал къавал гъана. Мад не. Лагь кван шиир. Иблисдин къурсуз адалди, пис кардиз къарсуз адалди, кӀелегиз къурсуз адалди, дугъри факъир хъсан я. Хъсан шиир я. Хъсан шиир я. Алай девирдин шаир Арбен Къардаша СтӀал Сулейманаз чӀалар кхьенва. Гьа чӀалар майнидиз элкъуьрнава. Гила чи аялри а майнин лугьуда. Студия Элит. Москвадай хтайла, Гомер лагьай тӀвар Максим Горькийди гайила адаз, гьа еке шегьерар акурла, адан кхьена шиир вичин ТӀуб саракьаз. Гьа шиир чаз исятда лугьуда, кӀелда Самиради. ТӀуб саракьаз. Акурла Москвадин куьче, зун тӀуб саракьаз амукьна. Чиз амукьна за зи пеше, гъилер кучӀук кваз амукьна. Эхир я эвел тийижи, жуваз кӀани гьал тийижи, я рахадай чӀал тийижи, зун лап рикӀда кваз амукьна. Ийидай кьван веревирде, гьални жуван хьана бицӀе, ахъайда кас хьана зерде, зун фикирдив кваз амукьна. Кьвачел, шалам, кьиляб, апӀах, гьалла чӀур хьана зи кӀвалах, шадик хьана я зи кӀвалах, халкьара жуваз амукьна. Акъатдай гаф четин сивяй, рахур луькӀуь айиз цавай. Эй, юлдашар, акьул завай, са версин яргъаз амукьна. Сулеймана мецин дяве ажузвал кьур туш хиве, вуч ятӀани ам идал кӀеве, гьахьна гьакӀ зурзаз амукьна. Так, аялар, гьа и шиир чи Алхасова Самиради райондин конкурсда иштиракда лагьайвайди я. Райондин конкурс, «Маленькие чтецы» конкурсда иштиракайди чи ясли-бахчадин патай чна чи Самирадиз ихьтин ктаб багъишзава, «Самые волшебные сказки». Ма, Самира, ваз и ктаб, къуй Самирадиз еке агалкьунар хьурай. Къуй, аялар, квехъ гьар садахъ еке агалкьунар хьурай. Аферин. Аялар, 1934 лагьай йисуз СтӀал Сулеймана вичин юлдашдихъ галаз кӀвал эцигна Агъа СтӀалрин вуч хайи хуьре. Гьадакай гьам рагьметдиз фейила, музей авуна. Гила чун а музейдизни килигда. Чун СтӀал Сулейман буба я. Им СтӀал Сулейман вичин багъди янавай шикил. Им гила музей авай чка я. Им чи СтӀал Сулейманан кӀвалин къе, ам хъсай чка, ацукьай чка. Им адан кӀвалин макет я, аялар. Винелай гьикӀ аквазва, бицӀи зам авунвайди. Им адан шиир. Музейда авай шиир. СтӀал Сулейманан. Им адан гуьмбет. Музейда гьаятда авай гуьмбет. Им адан парталар я, аялар, папах я. Им адан гуьмбет я, гьаятда авай музейдин. Им шаир Максим Горькийни СтӀал Сулейман, аялар, съезддал фейила янавай шикил. Им тӀварун я, аялар, фу чразвай. Им СтӀал Сулейманаз бахшнавай Волга машин. Им музейдин гьаят я, аялар. Аялар, къе чун никай раханай тир, аялар? СтӀал Сулейманакай. Ам вуж тир, аялар? Шаир тир. Квез гьадан... Аялар, чна гьадан гьи шиирар лагьанвай тир? Хуралай гьибур лагьанай? Билбил лагьанай. Дагъустан. Аферин, аялар. 21 лагьай февралдиз гьи югъ чна къаршиламишзавай тир? Аялар, 21 лагьай февралдиз гьи югъ къаршиламишзавай тир? Лезги чӀаларин, хайи чӀаларин югъ, аялар. Аферин. Аялар, лезги чӀалал дамах ая, куь кӀвалера лезги чӀалал рахух. Лезги чӀал хуьх вирида. Чухсагъул, аферин виридаз. Баркалла.